Maka dalam agama geuyue pageue leubeh awai. Man terkadang lé geutanyoe putra lagée tapeugah nyang ka u likot, imeu'en peurasaan teuh. Ilakée bloe kueh saboh ka tabloe. Dudoe ilakée bloe saboh treuk lom, péng na sajan teuh. Padahai nyang ka lheueh tabloe phon jih gohlom habéh ipajoh. Nyan terkadang ikheun lé peurasaan han tabloe sayang teuh keu aneuk teuh. Até tabloe mubazir ata nyang geuphon jih. Watée han tapeutrok hon aneuk, meuri seudeh peurasaan teuh. Meuri meu'en peurasaan. Nyan peurasaan nyang meu'en nyan, nyan payah kab igoe. Meunyoe peureulée bék payah klik rayeuk jih. Jadi, meunyoe peureulée bék payah klik watée rayeuk aneuk, nyan até ubeuet aneuk payah gusok dada. Makna jih putra, bék mandum-mandum keuinginan aneuk geutanyoe peutrok. Uroe nyoe mantong ubeuet bah iklik jih keudeh. Uroe nyoe mantong ubeuet jih bah iklik jih keudeh. Dan payah tagusok dada tanyoe. Pakon? Seubab nyang taharapkan watée rayeuk jih bék payah taklik tanyoe dan susah udeb jih. Itanyoe biasa nyang han ék takalon nyan keuh aneuk manyét teuubeuet seuréng iklik. Iyue bloe nyoe han tatem ka iklik, iyue bloe jéh han tatem ka iklik, meu'en-meu'en. Macam-macam dum. Itanyoe sabe-sabe cok jalan pintas. Nyoe lawét nyoe kon ka mudah lom, ka na HP. Teuklik aneuk miet jok HP. Teuklik aneuk miet peulalée ngon peue laén nyang seuharôh jih putra, nyan ata nyang tidak dibolehkan dalam agama. Pakon? Seubab meuseutôt keudeh watée rayeuk jih. Aneuk miet lawét nyoe nyan, le aneuk miet pabéh pakèk ngon ayah hai. Ha, aneuk miet lawét nyoe. Ngon mak nyan le jih pabéh pakèk. Pakon jih YouTube iseutôt. Ha, meunyoe ureueng syik paleng-paleng nyang geupakèk-pakèk untuk SMS atau geubaca berita. Telepon ureueng sigoe-goe. Nyan kadang meuseu 30 ribèe theun sibuleuen, tapi meunyoe aneuk miet pakèk 30 ribèe 3 uroe. Nyan, até ubeuet iPhone dimna ka ipabéh péng. Nyang sakét lom putra, lheueh rayeuk jih singoh, ipeuklik geutanyoe. Nyan pakon ipeuklik geutanyoe watée rayeuk jih, seubab watée ubeuet jih lé geutanyoe hana seuréng tapeuklik jih. Jadi susah bak aneuk, keugudahan bak aneuk, nyan memang ata lumrah lam donya. Ad-dunya darul hazan wal akhiratu darul jaza. Donya nyoe teumpat meususah payah. Balasan jih di akhirat singoh. Donya nyoe, nyoe teumpat keurija. Piôh hék pat jieb israf, ideh panyang di akhirat, lam syeuruga. Ha. Jadi, meunyoe salah tapakèk cara, teungoh keurija tapajoh makanan, nyan gaji hana full. Nyang jak taroe putra, lam donya nyoe keurija. Gaji pajan bayeuk, ideh lam syeuruga singoh. Hikmah hék daripada ibadat, yaitu balasan jih singoh lam syeuruga. Sehingga ka ipeugah lé ureueng peugah, tanyoe hék lam ibadat nyoe memang wajar. Teruslah berkeringat demi setetes air mata yang sempurna. Ha. Nyoe komitmen udeb. Nyoe beujazam lam até teuh, beuyakin, beuna peugangan lam até teuh. Lelah dalam menuntut ilmu, lelah dalam ibadat tidak mengapa. Teruslah berkeringat demi setetes air mata yang sempurna. Bék tabalek. Teruslah berkeringat demi sebuah senyuman yang sempurna. Nyoe hana tanyoe. Tapi putra, terus berkeringat, terus bekerja demi setetes air mata yang sempurna. Makna jih putra, ibadat nyang tanyoe peubuet nyoe lakukan, lakukan hingga putra trok até geutanyoe mendekat kepada taubatan nasuha. Itu jih hikmah daripada ibadat nyang tanyoe peubuet terhadap dosa-dosa nyang ka lheueh talakukan likot, yaitu tanyoe watée taibadat item rhoi mata teuh. Watée taberzikir kepada Allah, watée tabaca istighfar kepada Allah, watée tameuseulaweuet kepada Rasulullah, trok perasaan takut geutanyoe dan berharap geutanyoe kepada Allah, nyan bak saat nyan ie mata akan trok. Berzikir sambil melinangkan air mata, nyan bak saat nyan lé geutanyoe akan merasa kebahagiaan nyang hana tarasakan pat laén. Nyan beunyakin. Tanyoe taistighfar, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim innahu kana ghaffara." Ya Allah, lôn lakée amphon bak Droeneuh, kareuna Droeneuh Maha Peungamphon. Até tabaca, "Astaghfirullah innahu kana ghaffara," bacaan geutanyoe disambot lé até, nyan bak saat nyan akan tergugah jiwa geutanyoe. Untuk berharap kepada Allah dan untuk takut kepada Allah. Nah. Jadi nyan hék lam ibadat nyan ata ka wajar. Putra, nyan cit ranah droe jih. Cit aturan droe. Hék teungoh tabeuet, cit memang hék. Pakon hana mangat bak beuet nyan. Ijih nyan watée jak bak teumpat mangat, teungoh jak memang hék, watée trok bak teumpat nyan baru mangat. Kita sedang belajar menuju perjalanan menuju syurga. Dalam perjalanan itu pasti lelah. Nikmat dan mangat pajan watée ka trok lam syurga. Ya, ingat. Jadi jih hana teungoh taék gunong nyan, nyan mangat teungoh taék gunong nyan hana jih. Pajan mangat, até ka trok u puncak antreuk. Tangieng pemandangan yang luar biasa. Até ka trok tanyoe watée tangieng laôt deuh, putra-putra tangieng yup tanyoe nyan deuh. Teungoh lam perjalanan ék bunoe nyan memang hék tanyoe. Begitu juga dalam perjalanan syurga. Tanyoe sedang berjalan dalam ibadat, sedang berjalan dalam menuntut ilmu. Memang lelah perjalanan geutanyoe. Tapi mangat dan nikmat geutanyoe yang hakikatnya nyan keuh lam syurga. Lagée ureuëng mita breueh, hawa geumeumangat geupajoh bu. Pane na mangat teungoh ceumeutok. Ureuëng geumita breueh, hawa geuneuk pajoh bu. Geumita eungkot, geutagong kuah ngat mangat teuh geupajoh bu. Geumita breueh pat, bisa jadi geucatok tanoh blang geupula padé. Nyan teungoh ceumeutok, nyan hana mangat. Nyan tuboh teumata uroe teut ujeuen rhah. Bajée teubulut. Aroe teumeukeulimbong, aki teuteusie ngon kiyong. Hana mangat nyan. Pajan barô mangat? Até ka jeuet koh padé, ka lheueh tatôb, ka jeuet keu breueh, ka lheueh tatagon bu, tapeuduek ateueh meja, nyan barô trok mangat. Meunan di ureuëng jak u laôt geumita eungkot, teungoh itampa-tampa lé riyeuk nyan hana mangat, jantong bak aki iduek. Sigoe-goe tam lé geulanteue. Pajan barô trok mangat nyan? Watée eungkot ka lheueh tatagon, ka trok ateueh meja. Nyan ina mangat. Moh. Ha, jadi putra, nyan sifeuet-sifeuet cengeng nyan. Putra cengeng manja, nyan pina. Pakon? Sebab tanyoe teungoh dalam perjalanan. Jadi mangat jih treuk nyan até ka trok bak ujong. Jadi biasakan nyan. Nyang keujeuet nyan, jiwa penuntut adalah jiwa pejuang. Sebagaimana jiwa pejuang itu tegar, tegas dan keras, tanyoe juga harus keras terhadap diri droe teusendiri. Nyan na ureuëng peugah meunoe lom. Keraslah engkau terhadap dirimu, niscaya lunak yang akan kamu hadapi. Keubalikan jih, meunyoe lé geutanyoe hana keuras keupada diri droe teuh, nyan ata nyang geutanyoe hadapi, hai tasikapi. Meunyoe geutanyoe ka kreueh teuhadab droe keudroe teuh, masalah nyang na ikeue geutanyoe nyan lumiet mandum. Pakon tanyoe jiwa droe ka siap. Ha. Jadi putra harus persiapkan jiwa droe. Meunyoe lam militer ka jipeugah. Ha, meunyoe lam bahasa militer jipeugah, "Darah itu panas, Jenderal." Ha, ikheun kan? Dalam agama juga punya bahasa sedemikian. Kalau di bidang militer orang mengatakan darah itu panas, Jenderal, dalam agama neraka jahanam itu juga panas, Letnan. Nyan payah ingat. Nyan jipeugah darah nyan merah, payah ingat, syurga, nuraka jahanam nyan tu tutong. Nyan payah beuna. Watée tanyoe leumoh dalam perjuangan, ingat, panasnya api neraka. Meunyoe hana siap untuk theun tutong nyang na dalam nuraka, maka harus beusiap droe untuk beuhék inoe masa lam ibadat. Nyan hana soe ék theun nyan apui nuraka. Gohlom ié seuuem nyang na lam nuraka jahanam kan? Hai bék ilée tapeugah nyang apui nyan. Awak nyoe na ipiep rukok kan? Bék ôk nyan rhot angue rukok samsu deungon tapiep ah. Ada sapai han reumpok tapih ah. Jan-jan bak tapih nyan roh meutampa ngon-ngon. Dimnan brat teukeujot teuh. Nyan padahai putra, barô bék ôk nge rukok samsu abée nyan ipiep bak ujong rukok. Ha. Jadi meunyoe peugah putra, ilong hai ku ibadat, man datang apui nuraka, neutheun. Hai hom dang nyang geudeh, bék nyang geudeh, meunyoe neuk teh theun. Nyan, apui nyang na bak rukok samsu nyan cok lé. Ha, sigoe-goe intang apui meunoe mat. Ha, ci upa-upa. Aci nyang ék theun? Atau meuteun sigoe-goe cok, ha, pleue-pleue bak sapai nyoe. Sigoe-goe bak muka. Ha, nyan keu teh. Keu ureueng inong meunan cit. Bèk ilèe taneuk theun nyan ié seuuem lam apui nuraka, teungoh tacroh eungkôt nyan, meunyoe le ipo minyeuk watèe, beubeulangong meulungkop. Nah. Jadi nyan na ukuran mandum. Ingat, ad-dunya darul hazan wal akhiratu darul jaza. Donya nyoe memang teumpat meususah-susah, donya nyoe memang teumpat klik, donya nyoe memang teumpat hék. Balasan senyuman daripada tangisan, itulah di hari akhirat. Nyan payah ingat. Jadi bèk bagah leumoh tanyoe lam perjalanan. Teungoh tabeuet teungeut ipugoe ka berikan deungon. Nyan cit memang ka nyang jatah droe nyan. Teungoh mangat taéh suboh ka trok ureueng ipugoe han tabeudôh. Ka jeuet laôt lam bilék, nyan cit memang ka ranah droe. Teungoh mangat-mangat talumpoe nyan tadrop eungkôt, tiba-tiba ka jeuet geutanyoe keu eungkôt meulangue lam bilék, nyan cit ka ranah droe. Ha. Na ladôm lam lumpoe nyan teungoh drop eungkôt koi, dudoe ka trok ureueng iba ie. Ha, teungoh talumpoe lam kulam tadrop eungkôt, ternyata ka geutanyoe lam kulam teungoh tameulangue. Ha, nyan cit ka ranah droe. Nyan meunyo takira hai, meunyo didikan militer ngon tanyoe deh, hana pat bandeng. Meunyo didikan militer ngon deh, hana pat bandeng. Nyan ka besar deungoe kah? Nyang awak militer nyan sigoe ngon tapak komandan bak dada, lam got, ibeudôh, "Siap dan!" Nyan ban awak nyan. Kan tangieng nyan bak kompi-kompi, cukup gleh, hana broh, ha, meusikrek, ha. Hana broh meusikrek. Itanyoe nyan payah tapeugah, ha, yeh broh. Nah, teungoh piléh broh nyan payah talét ureueng untuk tacok broh. Nyan bak geutanyoe. Pakon sifeuet manja nyang na bak geutanyoe. Ideh bak kompi di militer, kok gleh-gleh. Pakon didikan hebat-hebat. Man inoe nyoe tamé didikan nyan sang 16 tinggai ureueng hana teuntèe. Jadi nyang inti meunoe. Itanyoe awal-awal ibadat paksaan. Tapi dalam paksaan nyan beulajarlah keikhlasan. Nabi Yakub sering neupeugah, bahkan sampai neupeugah, "Ilôn tuwoe lôn lé putra, han geubi peugah pengumuman teupot." Nyan, bèk sabe-sabe nyoe watèe baca Yasin 15 minét. Lam masjid nyan tanyan bèk na lé. Paléng-paléng putra geukhok lonceng lé piket. Nyan ureueng droeneuh tanda watèe geukhok lonceng lé piket, nyan tanda ka rab jeuet tamong lam masjid. Jadi, beulajar keusadaran nyoe bacut-bacut. Bacut-bacut beulajar keusadaran. Meunyo hana teukeujot-keujot teuh, meunyo taharab sabe-sabe bak pengumuman, na uroe hana udép lampu, hana udép mic, hana pengumuman, geujak teungku keudeh, nyoe mantong meusipreuk. Nyan langsong geupeungumuman ngon si. Jadi jaga maséng-maséng jaga droe. Nyan jeuem adak hana bak jaroe, hana peue jih kan. Sebab ideh ka lheueh teupèk jeuem. Lhèe boh sigoe teupèk jeuem bak rumoh Aceh nyan. Jadi, nyan peubuet nyan meuseu lheueh treun asa nyan kerjakan aktivitas lagèe biasa. Tapi putra, bèk tuwoe mata kalon jeuem. Ha. Nyan ka, ha. Jadi hikmah daripada tapeutheun aneuk uroe nyoe watèe ubeuet, walau iklik imén peurasaan geutanyoe. Ha, seuréng iklik aneuk watèe ubeuet, mangat na seunyuman keu geutanyoe ureueng syik watèe rayeuk. Seuréng iklik aneuk watèe ubeuet, mangat mandiri aneuk watèe rayeuk. Seuréng diklik aneuk watèe ubeuet, mangat carông aneuk watèe rayeuk. Na ladôm aneuk ka lheueh meukawen, ka na dara barô, itanyong bak mak, "Mak, kiban cara kumita breueh?" Ya. Nyoe mak ka peureulèe pampers, kiban cara nyoe kumita péng kubloe pampers aneuk, kubloe susu aneuk, nyan itanyong bak mak ai. Pakon? Ka geupeumanja watèe ubeuet. Putra-putra nyang ilakèe barokon geupeutrok watèe ubeuet. Hingga putra ijih watèe rayeuk i hana meuho arah tujuan kehidupan. Nyan salah. Meunyoe konsep droe putra, berpikirlah di waktu pagi, bekerjalah di waktu siang, makanlah di waktu sore, tidurlah di waktu malam. Berpikir di waktu pagi, bekerja di waktu siang, makan di waktu sore, tidurlah di waktu malam. Berpikir di waktu pagi, tuntutlah ilmu semasa engkau masih muda. Bekerjalah di waktu siang, amalkan ilmu yang sudah engkau dapatkan di masa mudamu. Makanlah di waktu sore, nikmati hari tuamu. Tidurlah di waktu malam, matilah engkau dalam keadaan selamat iman dan tenang kehidupan. Moh apa bah? Bah angguk-angguk. Moh. Ha. Jadi nyan konsep jih. Teumike até beungoh. Até beungoh teumike nyan. Bèk karab poh 11.30 teumike, hana mupat keureuja lé. Teungoh 12 baru tapike, nyoe pat putra tapeulaku nyoe beujeuet tapajoh bu cot uroe. Nyan hana lé watée karab cot uroe sabab. Ai poh 7 beungoh haji. Atau lheueh seumayang suboh poh 6. Nyoe bak surah kawoe gampông. Bèk soe crok surah salah singoh kan. Ha. Ban tajak u dayah ka hana lé ureueng meusidroe. Ho ka awak nyoe ka jak mita raseuki. Nyan jeuet. Nyoe meusti woe gampông. Jadi beungoh jih teumike, até mantong ubit jih nyan meurunoe iéleumé, peumantap droe. Kumpulkan ilmu sebanyak-banyaknya dan doakan bak Allah Taala iéleumé nyang na bak geutanyoe nyan beumanfaat. Até ka muda di singoh, nyan tinggai ta-amal lagée iéleumé nyang ka na nyoe. Meuhana putra, meuseu nyan até ubit hana tamita iéleumé, até muda hana taibadat, até karab maté barô tinggai keu ibadat. Nyang ka lagée takalon-kalon uroe nyoe tu. Na ureueng ka geuseumayang mulai phon umu balek, nyan ka na umu geu 40. Na geuseumayang berarti ka 25 thon. Bak umu 40 nyan geupura-pura jak bak majlis taklim. Até trok bak majlis taklim ka geudeungoe bak teungku. Nyoe meunoe cara tueng uduk nyang beutôi, nyoe meunoe cara takbiratul ihram nyang beutôi, nyoe meunoe nyoe lam takbiratul ihram nyoe beuiduek niet. Watée tasujud nyan aki geutanyoe nyan beuteupèh deungon aleue, anggota tujoh nyan beukeunong ngon aleue. Geudeungoe lé ureueng beuet nyan ka keumah droe, berarti seumayang 25 thon jih hana sah beureukat. Pakon? Beureukat nyan teuh seumayang kadang anggota tujoh hana keunong bak aleue. Até geurah muka kadang inoe atau geucilét. Até geumanoe junub teumpat nyang wajéb peutrok ié hana geupeutrok. Beureukat ka geuibadat ka geuseumayang. Seumayang beureukat dalam keuadaan meujunub hana suci daripada hadas. Geuseumayang beureukat kadang pakaian gobnyan hana suci daripada najis. Dalam takbiratul ihram gobnyan kadang hana geupeutimang niet. Bak umu 40 thon barô geuteupeue rupa jih meunoe cara seumayang nyang beutôi. Seudangkan nyang ka u likot beureukat ka 25 thon geuseumayang. Nyan na rugoe model nyan? Rugoe? Rugoe. Brat rugoe, ha. Gée ureueng peusapat bukuem salah geudeungoe surah bak gob. Até uroe gobnyan buet ka teutap bukuem dum, bena bukuem ka abéh geupeusapat. Pakon, geupike bukuem nyan nyang eungkot paleng meuhai inoe lam donya. Teunyata tameuseudeukah keu ureueng ijok pulang teuh, kon tapeubloe, tameuseudeukah ijok pulang teuh. Nyang meuhai putra, saka, pakon gobnyan rhot peusapat bukuem, gara-gara salah jalan. Nah, meunan. Jadi nyoe tanyoe putra, usahakan droe teuh beusukses mandum. Nah, usahakan droe tanyoe nyoe beusukses mandum. Nyoe meunyoe bak tangieng kan nyoe bervariasi ureueng. Nah, tapi nyang usahakan putra meudoa bak Allah Taala beuneubuka pintoe iéleumé dan beuneubi manfaat lé Allah Taala terhadap iéleumé nyang ka neubi lé Allah. Nyoe mita kalon suasana nyoe untuk lam kawan nyoe na nyang jeuet keu ulama. Ha, kah? Nyoe kadang teuk lam kawan nyoe pih nyoe na nyang jeuet keu bupati daerah Takengon, kadang, kah? Ha, na nyang jeuet keu penceramah, kah? Na nyang jeuet keu awak teujik tah penceramah, ya, na cit. Nyoe tergantung kiban uroe nyoe. Ha, meuseu uroe treuk, meuseu 20 thon trok ukeue, Pogba mubalek. Ha. Nyan kan ka peureulée asisten kan? Ha, ka peureulée asisten. Nyan soe asisten? Antreuk kadang Ibu Geng jeuet asisten, atau Ulaya antreuk. Ha, jadi na mandum nyan. Jadi uroe nyoe payah asisten lah. Ha. Nyang keujeuet putra. Nyang maksud tanyoe putra, tanyoe mandum tausaha beujeuet keupada ureueng nyang sukses. Ha, meunan. Nyan keu masalah ngon nyoe kon ka masalah aneuk miet nyoe. Tanyoe han geubi meungon ngon ureueng nyang mewah-mewah. Inoe dayah meunan cit. Kon wajéb meungon gasien sabe gasien kon nyan. Meunyoe kira-kira meucureh peurasaan teuh gara-gara tameungon ngon awak kaya nyan geuthée, geuthée. Meunyoe kira-kira tanyoe nyan seudeh weueh teuh gara-gara tameungon ngon awak nyang leubeh lam makanan, lam pakaian, nyan geuthée bék peutoe droe ngon awak nyan. Jadi ngon payah piléh. Sabab lam kawan nyoe hana duri kon. Lam kawan nyoe hana duri, sabab dayah nyoe, nyoe bengke manusia. Bengke manusia. Nyoe peureulée honda reuloh dumo. Ha. Jadi di antara honda reuloh nyan, di antara reuloh nyan na nyang gét lam kawan. Honda nyang ka brat reuloh, bék lé dimeungon ngon honda nyang meutamah reuloh. Moho nyan, na moho surah. Aya, na moho surah. Meunyoe droe teungeut, bék meungon ngon awak meutamah teungeut. Nyang keunan surah jih. Kira-kira lôn nyoe teungeut ku, nyoe bék that kumeungon ngon awak teungeut. Pakon ilôn teungeut nyang kana droe ku nyoe hai kupeutimang kiban lom nyang itreun tabak jih. Nah, kira-kira droe beu-o, nyan berarti payah mita ngon nyang jeuet, nyang jeuet. Bék keusimpulan tajam. Idroe kupaih ngon jih, pakon ijih teungeut, droe kuteungeut. Nyan meunyo ka teungeut lôn, jih teungeut, hana meuganggu-meuganggu lé, nyan jeuet meunan. Nyan. Atau nyoe idroe ku ngon jih kapaih ngon pakon, ijih bangai lôn bangai, até kupeugöt program santeuet ju dua ku, hana kumusyawarah, hana beda-beda pendapat, aku jak aju. Nyan salah. Nyan. Nyoe beutôi, hai, kon keu lucu nyoe, trok watèe. Hidayah meunan. Nyan. Jadi meunyo kira-kira droe teungeut, nyan mita ngon nyang bèk teungeut. Kira-kira droe beu-o mita ngon nyang jeumot. Nyan ileumèe nyang na malam nyoe, tameudoa bak Allah Taala beubermanfaat, beujeuet keu beukal hingga uroe akhirat. Teukeudi na keusilapan dan keujanggalan, nyan bèk neupeumada bak lôn, neuteumanyong bak Abiya dan bak gurèe-gurèe nyang laén. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.